many, much ou very pour dire beaucoup. J'explique plein de trucs, donc suivez-moi si ça vous intéresse. Alors déjà, on va en éliminer un, c'est very. Il y a beaucoup de gens qui croient que ça veut dire beaucoup, alors que non, ça veut dire très. Donc ça se met devant un adjectif. Il est très beau, he is very handsome. C'est seulement quand il y est utilisé avec much, very much, que là, il veut dire beaucoup, et ça, on en parlera après. Le deuxième, many. Il est assez facile à expliquer. Many veut dire beaucoup dans le sens de nombreux, de nombreuses. Et d'ailleurs, je conseille de le traduire de cette façon-là, parce que de cette façon, on comprend qu'il faut mettre un pluriel derrière. Beaucoup de voitures, de nombreuses voitures, many cars. Ça marche aussi avec ses dérivés, comme par exemple too many, T-O-O, too many, qui veut dire trop de. Même règle, too many cars. So many, qui veut dire tellement de, tant de. So many cars. Mais on ne pourra pas l'utiliser avec un singulier. Donc par exemple, tout ce qui est non indénombrable qu'on ne peut pas compter, comme pain, on dit du pain, du café, du lait, de l'argent. On ne pourra pas dire many money, many bread, un. On ne pourra pas non plus l'utiliser avec un verbe comme travailler beaucoup. On ne pourra pas dire I work many. Ça ne veut rien dire. Vous avez compris, du pluriel. Ensuite, nous avons a lot. Et a lot, on va le diviser en deux. Il y a a lot et a lot of. A lot tout seul, ça veut dire beaucoup. Et ça s'emploie avec un verbe. Donc, travailler beaucoup, dormir beaucoup, manger beaucoup. Work a lot, eat a lot, drink a lot, etc. Et a lot of, il y a un nom derrière, et on peut mettre n'importe quoi. C'est-à-dire qu'on peut mettre un pluriel, on peut mettre un nom au singulier indénombrable, on peut autant dire a lot of cars que a lot of water. Des fois, vous allez aussi voir lots of, L-O-T-S, plus loin of, sans le E devant. C'est la même chose. Lots of cars, lots of coffee. Et le dernier, much, je l'ai gardé en dernier parce qu'il est un tout petit peu plus compliqué à expliquer. Déjà, si on l'utilise avec un verbe, donc work, sleep, eat, on ne pourra pas vraiment l'utiliser à la forme affirmative. On ne pourra pas dire I work much. C'est bizarre. Par contre, bizarrement, on pourra l'utiliser si c'est négatif. Par exemple, je ne mange pas beaucoup. I don't eat much. Et je dirais même que ça veut dire je mange pas grand-chose. Quoi de neuf dans ta vie? Vous pouvez répondre not much. Vous pouvez aussi l'utiliser avec un verbe, mais plutôt ses dérivés, c'est-à-dire too much, so much. Donc too much qui veut dire trop, so much qui veut dire tellement, that much qui veut dire à ce point, very much qui veut dire beaucoup. C'est pour ça qu'on peut dire thank you very much, I like this very much, I sleep too much. Et si vous voulez mettre un nom derrière, vous allez plutôt utiliser aussi ses dérivés. Donc trop de quelque chose, tellement de quelque chose, tant de quelque chose, et pas vraiment pour dire beaucoup. C'est pareil, vous n'allez pas dire, par exemple, j'ai mangé beaucoup de pain, I ate much bread. C'est bizarre. Mais vous allez pouvoir dire I ate too much bread. J'ai mangé trop de pain. Il faudra que ce qui est derrière soit au singulier. Donc il faut mettre avec du indénombrable qu'on ne peut pas compter. Du pain, du lait, du chocolat, de l'argent, comme ce que je dis tout à l'heure. Et vous allez aussi pouvoir l'utiliser avec une négation pour dire pas beaucoup de, avec toujours un mot singulier derrière. Par exemple, pas beaucoup de chocolat, pas beaucoup d'argent. I don't have much money. I do not have much money. Si vous n'avez pas envie de vous embêter, vous utilisez a lot. Voilà, bon courage pour mémoriser tout ça.